Azul fell-awen, ass-agi atan iwweḍ-aɣ-d yiwen usali n tmettant n yiwen unaẓur n umezgun d ssinima aqbayli yettwassnen. Ass-agi nwiɣ-t-id wwin d ameddakel Ḥamid Salmi yellan d ethnopsychiatre di Paris, yenna-k dakken Ǧaɛfer Cibani immut ass-a, di 2 ctember 2022. Ttmektaɣ kan dakken Ǧaɛfer Cibani ilul deg useggas n 1943 di taddart At Ɛic i d-izgan di Meqleɛ. D anaẓur, akka i t-id-nniɣ, n umezgun d ssinima ameqqran. Nnan kra imeslayen i d-yenna, akka i t-id-tettwalim akka, Ḥamid Salmi ɣef unaẓur Ǧaɛfer Cibani. S imeslayen-is s tefransist, yenna-d: "Il a gardé sa totale lucidité et même son humour jusqu'à la fin." D win iṭṭfen akkaki, ur yettu acemma, u d akken yeččur, mazal yeččur d nnecraḥa alamma d taggara n wussan-is. S kra imuras yesɛedda deg unebdu-yaki, yezga yettxemmim fell-as, anda yemmeslay yid-s d acḥal n tikkal, ladɣa tlata ayyuren-agi yezrin. Yenna-k dakken Ḥamid Salmi, a wi yufan ass-nni yiwwas tajmilt yuklal-itt, yuklal-itt acku d amɣar azemni, u dakken yefka-d aṭas i umezgun akked umeslay n tmucuha, neɣ la diffusion du conte kabyle, ad s-nini i twacult Cibani n At Ɛic di Meqleɛ wala yakk deg umaḍal, sḥissfen-aɣ tameqqrant s tmettant n Ǧaɛfer Cibani, u nekni s TQ5 ugad i d-yecfan di meɣres-nni yezrin, taki, setta wagguren ar deffir, nexdem-as yiwet n tadiwennit meqqren akked umeddakel Saɛid Zidat. Attan, ad tt-id-nɛawed, ad tt-id-twalim, attan ɣur-wen. Sɣiɣ amezwaru, ma ulac aɣilif, a Dda Ǧaɛfer. Neẓra d akken keččini tluleḍ di teseggas n 40, teddreḍ tallit-nni n ṭṭrad mgal Fransa, di la guerre d'Algérie. Tkecmeḍ mbeɛd ɣer Fransa, anda tkecmeḍ di lmussu-agi n tmaziɣt, yakk icudden ɣer tumna ɣef tmaziɣt, ladɣa temlaleḍ imiren Muḥend U Yeḥya, tessufɣeḍ-d akkaki sin yidlisen, yiwen atan d amaynu, wayeḍ, wis tlata atan ad d-ileḥḥu. Ahat tleɛbeḍ aṭas tceqqufin n Muḥya, a wi yufan a Dda Ǧaɛfer, ad ɣ-d-teḥkuḍ akkaki amecwar-ik s umata. Nekkini d amɣar tura. D amɣar, luleɣ d aseggas n 43. 79 sna i leɛmer-iw. Nessaram ad ternuḍ deg tudert, a Dda Ǧaɛfer. Kemmel. 79 sna di leɛmer-iw, aṭas aya. Zegreɣ-d ar dagi aseggas n 62. Aseggas n 62. Ma ulac aɣilif a Dda Ǧaɛfer, keččini si ma fehmeɣ, nudaɣ kan fell-ak ciṭṭaḥ si Ǧmaɛ n Sarij, n Meqleɛ, neɣ akka? Commune Meqleɛ, taddart-iw sawal, qqaren-as At Ɛic. Ok, At Ɛic. Ok. Taddart-iw sawalen-as At Ɛic. Kemmel. 6 kilomètres ɣef Meqleɛ. Ata tura nniɣ-ak, ruḥeɣ-d ar dagi, aseggas n 62 i d-usiɣ ɣer Lpari. Mi tefra lgirra, neɣ uqbel, neɣ mi tefra kan lgirra swaswa? Akken kan i d-wwin lḥuriya. Ok. Akken kan i tt-id-wwin, nekkini ruḥeɣ. Voilà. Igal ayen d-iḍerrun. Igal ayen d-iḍerrun. Akka neɣ ma ulac. Mbeɛd akka, a Dda Ǧaɛfer, mi d-tusiḍ ɣer Fransa 62, txedmeḍ, mbeɛd tkecmeḍ di tmeɣnest, neɣ akka? Ḥku-yaɣ-d akka acu txedmeḍ, amek i tkecmeḍ di tmeɣnest? Acu d tameɣnest? Tameɣnest, militantisme, militantisme ɣef tutlayt. Tigi ur tent-ssineɣ ara. Tarbaɛt-nni, l'Académie berbère, en 1966. Aseggas n 66. Temlal terbaɛt Bessaɛud Muḥend Aɛrab, Ṭawes Ɛemruc, Muḥend Saɛid Ḥanut, Ɛmer Naɛrun, akked terbaɛt, aṭas n medden. Mlalen, snulfan-d l'Académie berbère. Ok. Seg wass, seg tikkelt-nni ay bdiɣ ameɣnes-agi d-qqareḍ akka. Keččini telliḍ d ilemẓi imiren, j'imagine, telliḍ d ilemẓi, 66, 23 sna. 23 sna, ha? 23. Ah, ok. Donc, keččini tḥeḍreḍ i unejmuɛ i xedmen, twalaḍ s lqerb amek i d-tlul l'Académie berbère, neɣ akka? Telliḍ s lqerb. Ttekkiɣ di tlalit-is. Ah, d'accord. Lliɣ dinna deg terbaɛt. Ad nfaṛes tagnit ma akka i tḥeḍreḍ, nitni wi yufan ad d-teḥkuḍ, xaṭer yeṭṭuqqet umeslay, ladɣa ɣef la date de datation, le calendrier neɣ 2900, aql-aɣ di 72, daɣen le drapeau amaziɣ. Est-ce que tu peux confirmer qui était derrière quoi ? Anwa d-ixedmen drapeau amaziɣ, ladɣa? Drapeau amaziɣ d Yusef Amaziɣ. Tanemmirt-ik. Xaṭer tanagit-agi-inek tesɛa azal aṭas, aṭas. Axaṭer yeṭṭuqqet umeslay fell-as. Llan wigad i icukken, qqaren mačči d annect-nni i yellan. Atan ɣer tniḍ-tt-id ur keččini. D Yusef Amaziɣ qui est derrière le drapeau amaziɣ, neɣ akka? D Yusef Amaziɣ, ḥeḍreɣ, nennejmaɛ. Nennejmaɛ di 5 rue d'Uzès. Nella ad ilin waḥed 10 neɣ 15 medden. Ata Yusef Amaziɣ yexdem lǧib-is, yeddem-d abeḥnuq. Yeddem-d, yenna-d lukan ad d-nessufeɣ wagi d drapeau amaziɣ. Ok. Hada tura. Muḥend Aɛrab, yenna-as, aha, a wlidi, a Yusef, ar zdat. Mačči d lweqt-is, mačči d lweqt-is, akka. Ih, ar zdat, ad nernu cwiṭ. Yugad, ccɣel yugad, mais vous étiez traqué par la sécurité militaire, neɣ akka, l'Amicale et tout. Ih, 69, 70, sserwan-aɣ-t. Seulement lawan-nni, ma yiwen neɣ sin, nezmer-asen s uqeẓẓul. Ma yella sin, tlata d asawen, tella tgecrirt ad nerwel. Ata wakken nxeddem le militantisme lawan-nni. Atan ihi, wid i d-yettwalin TQ5, atan Dda Ǧaɛfer ikonfirmi-d, twalam-d ussan-agi iɛeddan, Yaḥa yella d acawi i d-yennan belli Dda Yusef qui est derrière le drapeau amaziɣ. Donc ihi ulac ccek, atan llan akk aṭas inagan, Saɛid Saɛdi ihḍer-d fell-as, Yidir ihḍer-d fell-as, Dda Ǧaɛfer, yak ihi d Dda Yusef, neɣ akka? D Yusef Amaziɣ, ḥeḍreɣ imi d-yewwi, i t-id-yessenɛet, yenna-d ma lukan ad d-nessufeɣ le drapeau amaziɣ d wagi. Syin d asawen, d netta i ikemmlen, d netta i ixellṣen wid i d-ixaḍ, d netta yuɣal iferreq deg iberdan, iferreq deg leqhawi, iferreq, iferreq. Wagi seg lǧib-is. Voilà. Tajmilt-ik, tajmilt-ik. Hata tura a Racid. Meqqran. Unat isem-is le calendrier berbère d Neggadi. D Neggadi qui est derrière. La date-nni n Cacnaq de 950 ans avant Jésus-Christ, netta, neɣ ala? Neggadi. Anwa Neggadi-agi? D acawi, militant d acawi. Asmi nettnejmaɛ-d, ulac acawi, ulac acelḥi, ulac. D Leqbayel urkelli i d-yebdan. Ok. D Leqbayel. Très bien. Tura acelḥi yellan yettezzi dinna yid-neɣ, d yiwen, yuɣal d lminister deg Lmerruk, win ahat iwumi qqaren Aherdan, Aherdan, Aherdan. Aḥerḍan, ih. Aḥerḍan. Wala Meḥjubi Aḥerḍan. Yella yid-wen. Ala netta i walaɣ d acelḥi. Wamma kra n wid yettezzin idewwiren d Leqbayel. Tanemmirt. Armi syin d asawen, balak les années 70 i d-kecmen, ma yella ucelḥi neɣ yella win nniḍen. Neɣ ma ulac d arraw n teqbaylit i t-yuɣen. Tura, a Dda Ǧaɛfer, am keččini, am Saɛid, ad d-hedren di sin yid-wen, ad bduɣ seg-k, amek akka i d-tella temlilit akked Muḥend Uyeḥya, Muḥya akked Muḥya, tikkelt tamezwarut. Muḥend Uyeḥya i ssneɣ nekk. Akka i yessawal i yiman-is Muḥend Uyeḥya. Muḥya d isem-is, d ṣṣeḥ, d isem n twacult-is. Neɣ mulac Muḥend Uyeḥya i yessawal i yiman-is, nessawal-as akk Muḥend Uyeḥya. Amek i d-tella temlilit tamezwarut yid-s, a Dda Ǧaɛfeṛ, akked Muḥend Uyeḥya? Timlilit tamezwarut nekk akked Muḥend Uyeḥya, deg iseggasen-nni n 70. Ur zmireɣ ara ad k-d-iniɣ anwa aseggas, ma yella 75 neɣ 76 neɣ. I ɣ-yessemlalen d ɛemmi Ḥmed Ameṭras. Ḥmed Ameṭras. Aha. Ad t-id-ttwalin di la photo, ruḥ kemmel, ad t-id-ttwalin. Ih, xaṭer Ḥmed Ameṭras-agi d aqehwaǧi deg Paris. Yella di la rue Baudricourt, yuɣal-d avenue de Choisy. Tineggura-agi yuɣal boulevard Richard Lenoir. Richard Lenoir deg Bastille. Ata tura tessneḍ Dda Ḥmed, a Saɛid. Ssneɣ, ur ssineɣ ara. Ɛemmi Ḥmed, anwa ur nessin ara. Justement, a Dda Ǧaɛfeṛ, ad ɛeddiɣ tura ɣer Saɛid. Saɛid, keččini telliḍ d ilemẓi, u tanemmirt i kem-id-tga tiwlafin, atan ad twalim yakk Ḥmed Ameṭras, ad t-twalim, netta d Ǧaɛfeṛ akked Saɛid Muḥya. Nessawal-as akk Ɛemmi Ḥmed, akka akk i tt-qqaren medden. I keččini a Saɛid, a wi yufan ad d-teḥkuḍ amek i d-tella temlilit yid-k d Ǧaɛfeṛ d Muḥya d wiyaḍ. Nekkini zgiɣ-d ar Fransa, akken d-yenna Ǧaɛfeṛ, deg useggas 85. Mi d-lḥqeɣ ar Paris, akken nxeddem akk amezgun di Lezzayer. Mi lliɣ di Lezzayer, ama di Tizi Uzzu, ama ɣer Acṭaḥ di Bab Zzewar, nxeddem amezgun dinna. Mi d-lḥqeɣ ar Paris, acu bɣiɣ ad nadiɣ, anwi i ixeddmen akk amezgun di Paris, anda zemreɣ ula d nekk ad ruḥeɣ ad ttekkiɣ, xaṭer ḥemmleɣ ad ttekkiɣ yid-sen. I ruḥeɣ, ttruḥuɣ ɣer l'ACB, imiren din tarbaɛt-agi n Muḥend Uyeḥya, deg Ǧaɛfeṛ, deg wiyaḍ. Ruḥeɣ ɣer dinna, nniɣ-as, voilà, nniɣ-as ma la teḥwaǧem iwizi. Xas akken nekkini mačči d win ileɛben amezgun aṭas ayagi, zemreɣ, ma yella umkan i nekkini, i tefkem amkan, ula nekk ad fkeɣ afus, ad dduɣ yid-wen. Tuɣal tselkeḍ quand même. Amek a Dda Ǧaɛfeṛ? Ad tselkeḍ quand même yid-neɣ. Yuɣal ttɛanadeɣ iqeɛfuren am Ǧaɛfeṛ, Nafeɛ Mwalek, ḥader ad tettuḍ Nafeɛ. Non, yella Nafeɛ, yella Nafeɛ Mwalek, yella Saɛid Ḥemmac, yella Lalla Mjilat. Saɛid Fennuc. Nekkini ssneɣ kan Saɛid Ḥemmac. Fennuc ur t-tessineḍ ara? Ah, ur t-ssineɣ ara, nekk ur t-id-lḥqeɣ ara nekkini. Lalla Mjilat. Lalla Mjilat, Nasira, taneggarut d Nasira waqil. Nasira i ixedmen taneggarut d Lalla Mjilat. Voilà. Tili Faḍma. Tili Faḍma. Niqal d Faḍma. Niqal d Faḍma, oui. Asmi qrib ad nurar, tufa-d iman-is s lḥamila. Hatan amek, a Racid, hatan amek i d-leḥqeɣ ar terbaɛt-agi n Muḥend Uyeḥya. Saɛid, ad faṣeɣ tagnit, ma telliḍ akka, ad nkemmel kan deg wanect-agi. Tenniḍ belli Muḥya yenna-yak-d waqila d akken yettqadar mliḥ Dda Caɛban, Dda Ǧaɛfeṛ, yenna-k belli d Sliman Ɛazem, neɣ akka, iḥemmel, awi-n tanagit-is. Tura, acu ara k-d-iniɣ, nekkini ulac wi d-mlaleɣ yessen taqbaylit taqurant, am akka tt-yessen Ǧaɛfeṛ. Mačči kan imi dagi i yella, ad t-id-nniɣ, nniɣ-t-id yakan. Ma nniɣ-t-id nekkini, Muḥend Uyeḥya iḥemmlen aṭas taqbaylit, netta ad t-id-yini ugar. Yiwet tikkelt steqsaɣ-t, nniɣ-as, Muḥend, Ǧaɛfeṛ ulac-it dinna yid-neɣ. Nniɣ-as, Muḥend, nniɣ-as, Ǧaɛfeṛ yessen aṭas, yessen lemɛun, yessen inzan, yessen timucuha, iḥemmel ad ihḍer taqbaylit, taqbaylit-nni nefhem akken nekkni. Yenna-k, a Saɛid, yenna-k tesɛiḍ lḥeqq. Yenna-k Ǧaɛfeṛ, Nekk yesmektay-iyi-d Sliman Ɛazem. Am ass-agi. Axaṭer Sliman Ɛazem, yenna-k yella netta, ad k-d-iḥku timucuha, ad k-d-iḥku, yernu s teqbaylit-nni, akka s teqbaylit-nni nessen. Hata wakken i yi-d-yenna Muḥend Uyeḥya. Sliman Ɛazem ssneɣ-t, nemmeslay, neqqim akken. Alors, nekkini sliɣ taqbaylit-agi i ttmeslayeɣ ass-a, timucuha, isefra, lemtul, tout ça, sliɣ-ten ar yemɣaren. Sliɣ-ten ar yemɣaren deg taddart-nneɣ. Imɣaren, timɣarin. Hata tura. Ukud ttɣimaɣ asmi meẓẓiyeɣ, d aqcic d amecṭuḥ, ay tafeḍ ar yemɣaren neɣ ar temɣarin. Deg uqerruy-iw, nesxeḍ akk ass-a, ata akk deg uqerruy-iw. Kra n wayen sliɣ. Kra n wayen umi sliɣ, mazal-t ar ass-a deg uqerruy-iw. Alors, ɣiwlet, ɣiwlet ad tawim, ayen ad teslem. Arut, neɣ ma asmi ara mmteɣ ad ten-awiɣ yid-i. Mazal, mazal, mazal xir ar zdat. Mazal xir. A Dda Ǧaɛfer, d acu i k-yeǧǧan ahat turiḍ adlis-nni d-tessufɣeḍ 94, isem-is Ddeqs-nneɣ, anda aṭas akka l'éditeur Self, Fellaḥi i tsemmaḍ keččini. D acu i k-yewwin ahat ad tessufɣeḍ adlis-agi, mi tsemmaḍ Ddeqs-nneɣ, akka i t-id-tettwalim, neɣ akka? 94. Yesɛa plus d'une centaine de pages, yesɛa plus d'une centaine de pages, tuɣeḍ-d akk timɛinin, kra n temɛinin i teddreḍ keččini di tmurt, neɣ akka, ḥku-aɣ-d akka fell-as. Tigad umi sliɣ, tigad umi ḥeḍreɣ. Tigad yeḍran zdat-i, walaɣ-tent. Tigad i yi-d-nnan lɣaci, u d tid sliɣ ɣer yemɣaren deg tejmaɛt, taddart. Anti akk deg uqerruy-iw, yiwwas neqqim nettqeṣṣir akkagi, yella Muḥend Uyeḥya, yella Saɛid Ḥemmac. Nnan-iyi-d, acuɣer ur ten-tettaruḍ ara? Axaṭer mi d-mlaleɣ, ḥemmleɣ ad qeṣṣreɣ, ad siwleɣ timɛayin, ad siwleɣ timucuha, ad siwleɣ. Nnan-d, acuɣer ur tettaruḍ ara? Lawan-nni xeddmeɣ deg yiḍ. Xeddmeɣ deg yiḍ, ttawiɣ win umi qqaren un cahier d'écolier. Tiktabin-nni n warrac n lakul. Ttawiɣ-tent, ad tent-ttaruɣ. Deg yiḍ ur gganeɣ ara, ad tent-ttaruɣ. Ussan-nni, Saɛid Ḥemmac yewwi-as-id l'ordinateur i Muḥend Uyeḥya. Wamma Muḥend yettaru kan akkagi deg tektabt, s ufettus i yettaru. Yuɣal yewwi-as-id Saɛid, yefka-as l'ordinateur i Muḥend Uyeḥya. Acu useggas, a Dda Ǧaɛfer, acu useggas à peu près, acu useggas? 94. 94. Llan les ordinateurs imiren, s tidet, llan les ordinateurs. Akken kan bdan, akken kan bdan. Non, non, 94, yewwi-as-d Saɛid Ḥemmac, yewwi-as-d l'ordinateur i Muḥend Uyeḥya. Nniɣ-as acuɣer, bac ad tḥefḍeḍ ad tesselḥuḍ l'ordinateur, nekk ad ttaruɣ deg yiḍ timucuha-agi deg tkarnit-agi n warrac, keččini ad tḥefḍeḍ ad taruḍ s l'ordinateur. Ata tura, nekk ad t-id-ttaruɣ s ufus, netta yettarra-tent-id s l'ordinateur-nni. Armi d asmi nessaweḍ, ssawḍeɣ ayen ilaqen. Nqelleb-d win ara tent-id-yessufɣen, ulac. Nqelleb-d win ara tent-id-yessufɣen, un éditeur, am akken qqaren, ulac, ur nufi ara. Sina, ssufɣeɣ-tent-id sɣur-i. Umbeɛd, d nekk i ixellṣen, d nekk i tent-izzenzen, d nekk i tent-yessufɣen. Hata tura, c'est l'auto-édition. Donc, tura akka ad twalim, donc, ihi, Ddeqs-nneɣ, d adlis i d-yeffɣen di 94, édition SEELF, Société d'encouragement à l'édition en langue fellahi. S iṣurdiyen n Ǧaɛfer Cibani. Ad d-uɣaleɣ akk a Saɛid. A Saɛid, twalaḍ, Muḥya yettak azal aṭas, aṭas i la création, i la production. A wi yufan ad ɣ-d-teɣreḍ kiki abruy si wayen iwumi isemma mes périodes de création, yiwet tadiwennit i yexdem i Ḥend Saɛdi. Ad d-ɣreɣ kan un extrait ɣef annect-agi, ad d-twalim tira-ines s teqbaylit di l'écran. Ma ulac aɣilif a Saɛid. Muḥend Uyeḥya, win i t-yessnen, yezmer ad ɣ-d-yini Ǧaɛfar, am akken ad d-tiniḍ, yesɛa yiwet n teswiɛt si 1974 arma d 1980, anda d-yessufuɣ aṭas n tkasiḍin, yesɛa daɣen si 1980 d asawen. Iferq-itent d sin imuren, bɣiɣ ad d-iniɣ. Ata acu d-yenna, ur t-id-ɣreɣ s tefransist, axaṭer akka i t-yura s tefransist, d awalen-is netta, mačči d nekk i ten-id-yennan. J'ai connu deux périodes assez distinctes. La première s'étendrait de 1974 à 1980, et la deuxième de 1982 jusqu'à aujourd'hui. La première période, une vision des choses peut-être un peu simpliste semble dominer la première période. Selon cette vision, ce serait dans les agressions en provenance de l'extérieur que se situerait l'origine de tous nos maux. Les totalitarismes d'aujourd'hui ne faisant ainsi que remplacer le colonialisme d'hier, par exemple. D'où il découle que je me faisais peut-être une trop haute idée des petites gens de chez nous. Wagi, ad tɛeqleḍ Muḥend Uyeḥya, amek i ɣ-yesmuqul tikwal nekkni d Leqbayel. Donc ça, c'était pour la première période. La deuxième période, si je devais la résumer en une phrase, je dirais : la nature a horreur de la faiblesse. Je veux dire par là que c'est nous-mêmes, surtout, qui sommes responsables de la majeure partie de nos déboires. Et j'essaye, partant de là, de lever le voile sur nos faiblesses, tout au moins les plus criantes d'entre elles. Car si au préalable nous ne localisons pas nos faiblesses, je me demande comment nous pourrions un jour les surmonter. Hata wayen yura Muḥend Uyeḥya, wagi, dinna deg useggas-nni 80. D acu akka a Dda Ǧaɛfar i yeǧǧan Muḥya ikcem-it am akken le désespoir, ki t-id-yenna, yella wawal i d-iqqaren la nature a horreur du vide, netta k-iqqar la nature a horreur de la faiblesse. Acku, ki d-yenna lemtel n Uqbayliyen, yenna-k belli a baba wten-aɣ, a mmi ɛeqlen-aɣ. Ɣur-s yezga yettlumu Iqbayliyen acku imi newweḍ ɣer liḥala-agi di nella, c'est que armi sɣur-neɣ ad d-yewweḍ, isem-is lebla. D acu akka i yeǧǧan ahat tamedyazt neɣ imeslayen-is neɣ n Muḥya izga sarcastique, s tiha, les Brobros, isem-is Aferciḍ, d acu, iwacu i d-ihedder ɣef annect-agi akk, Ǧaɛfar, a Dda Ǧaɛfar Muḥya? Iwacu? Wagi neqqar-it urkwal, meɛna, anwa am akken qqaren, on ne prête qu'aux riches. Anda ɛumen i rennun, anda qwan i rennun. Sanwi dik, aferciḍ-agi neqqar-it urkul. Kra n wayen ay d-waren akkenni d tarbaɛt, neqqar-it akk aferciḍ-agi, les Brobros, meɛna sanwi d-yusan iɛelleq-as i Muḥend Uyeḥya. Ur ẓriɣ ara acuɣer s-t-ɛellqen i Muḥend Uyeḥya. Ah oui. Uferciḍ-agi d netta i d-yesnulfan, netta i d-iqqaren, d lekdeb. D anwi i d-iqqaren akka, Ǧaɛfar? D anwi i d-iqqaren, Muḥend? Au cours de discussion, a Saɛid, ta, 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 aferciḍ-nni, les Brobros, neqqar-it akk a Saɛid, cku. Mačči ala netta i t-id-yeqqaren. Ah oui. Nniɣ-ak sanwi d-yusan, iɛelleq-as-t i netta. Neɣ mulac xaṭi, neqqar-it akk. Mais izekka di tceqqufin n umezgun-is, yettmeslay-d ɣef annect-agi, yettlummu Leqbayel d akken ur ruḥen ara à l'essentiel, ur ruḥen ara à la production. Zgan deg les apparences kan akkaki, les slogans, ulac le concret. Ok, yettwassen Muḥya s wanect-agi a Dda Ǧaɛfer, neɣ ala? Neqqar-iten urkel a wlidi, neqqar-iten urkel. On ne parle de corrige, ɛelqen-as di Muḥend u Yeḥya, c'est tout. Neɣ Muḥend Ǧaɛfer, aferciḍ-agi, wigi brubru-agi, neqqar-it akk ssayed. D'accord. Acu yebɣa ad d-yini Racid, a Dda Ǧaɛfer? Ar taggara, akken dɣa lweqt-nni asmi s-tenna Muḥend u Yeḥya nekkini, yufa iman-is belli Leqbayel, ar ɣur-s, ur lhan ara di lxedma n wayen iṣeḥḥan. Netta i s-iqqaren, ttnezzihen i waḍu, d lhedra kan, ma tuɣal ar ṣṣeḥ ur xeddmen ara. Rebḥ-as ad yiwri. D ayen i d-yettuɣalen ar ɣur-s acḥal iseggasen deg sɣadɣas, yeqqar-ak, ilaq kan nezmir iman-nneɣ, ilaq ad nsuɣ ugar, ilaq ad nissin taqbaylit, ilaq ad nebda am nekni am medden. Ha-t-a ula keččini tessneḍ akkenni, Muḥend u Yeḥya. Mi ssneɣ-t di 75 neɣ 76, armi d asmi yemmut. Armi d 2004. Ulac ddurt deg ur nettemlili ara. Ulac ddurt deg ur nemlal ara, wamma tura tilifun, berdayen tlata deg wass i d-yessawal neɣ i s-ssawaleɣ. A Dda Ǧaɛfer, Muḥya, il était très actif dans les années 70, ki t-id-yenna Saɛid, lamma qrib d lmut-is. Donc, yella d, ani mu neqqar le groupe d'études berbères. Yesɛa-d agraw Imaziɣen. Ḥku-d ɣef annect-agi, ma ulac aɣilif. I aɣ-yewwin ar dinna, ar les études berbères deg Vincennes, d ɛemmi Ḥmed akk. Ḥmed Amecraf, umbeɛd usan-d werbaɛ-nni. Usan-d les Saɛdi, usan-d Ɛacab Remḍan. Ɛacab Remḍan. Ḥasan Ḥirac. Ḥasan Ḥirac. Remḍan, aṭas i d-yusan umbeɛd, nettemlili dinna. Di Vincennes. Ih, deg Vincennes, l'université-nni yuɣalen ar Saint-Denis. Zik tella d aḥeṭṭi. Nekk nettruḥ ar dinna. D acu-ten wassaɣen, neɣ les relations i yesɛa Muḥya akked les intellectuels kabyles yecban Salem Chaker, d Ḥend Saɛdi, Ɛacab Remḍan? D acu-t les relations qu'il avait Muḥya yid-sen? Ur ẓriɣ ara, Muḥend u Yeḥya, ma akken i s-neqqar d afellaḥ, fellaḥ yettaggi-nneɣ i yettmeslay. Am nekkini, am Saɛid. S tagi-nneɣ i nettmeslay, wigi nniḍen ttmeslayen s tin nniḍen. Donc, ihi, d acu akka i yawin, a Dda Ǧaɛfer, d akken Muḥya, il était contre, ayen i mu neqqar, les emprunts du vocabulaire. Inek, tameslayt taqbaylit tesɛa aṭas n yimeslayen, fiḥel ma nruḥ s anga nniḍen, neɣ akka? S wacu i yettxemmim Muḥya? Ih, akka i tt-id-yufa ar baba-s, akka i tt-id-yufa ar yemma-s, akka i tt-id-yufa ar yemɣaren n tuddar. Yettmeslay, yettaru akken ttmeslayen deg taddart, akken yesla i yemɣaren n taddart. A Saɛid, a wi yufan, ad nestafu, ad ɣreɣ ciṭṭaḥ acu i d-yenna, justement, Muḥya, ɣef wayen i mu yeqqar les emprunts de vocabulaire. Acu i d-yenna ɣef annect-agi? D tidet, Muḥend u Yeḥya, aṭas i d-yemmeslay ɣef wayagi. Aṭas i yeqqar daɣen-nni, ma tesɣad mačči d-yeqqar, yeqqar-as, nekkini ad wen-d-hedreɣ s teqbaylit, mačči s tberbrit. Neɣ yeqqar-as daɣen-nni, ukan nekkini d amaziɣ n ṣṣeḥ, ad wen-d-awiɣ imeslayen bla ɛemmer n win ma yefhem-iten. Di tazwara, akken ad d-iniɣ, Muḥend u Yeḥya yebɣa ad nuɣal ar teqbaylit-nni i d-yelmed, akka d-iqqar Ǧaɛfer, ar imawlan-is, di taddart-is, ar lejdud. Hata acu i d-yenna ɣef wawalen-agi d-yettasen ansi nniḍen neɣ i d-nesnulfuy. Wagi daɣen ad t-id-ɣreɣ s tefransist, axaṭer s tefransist i t-yura, ad t-id-ɣreɣ s teqbaylit ad qqar. Acu d-yenna? Tout se passe comme si le recours aux emprunts devenait un palliatif, non pas au manque de ressources dont souffrirait la langue, mais à la méconnaissance de ces ressources. Le plus grave est que le palliatif renforce cette méconnaissance. Donc, une espèce de cercle vicieux qui se met en place. Il ne s'agit pas de proscrire les termes provenant d'emprunts, surtout ceux bien acclimatés. En revanche, il faut souhaiter la renaissance d'une créativité propre aux Berbères pour répondre aux besoins de désignation des choses nouvelles. Hata wayen yura Muḥend Uyeḥya, mi t-steqsan ɣef annect-agi. Donc, wagi mačči d awal-nni nekkini, d ayen yura netta. Ad smektiɣ d akken d iseqsiyen n Ḥend Saɛdi i d-iɣra, amek i s-d-yerra Muḥya i Ḥend Saɛdi, i ɣ-d-iɣra tura kan Saɛid Zidat, twalam-t-id daɣen s tira n teqbaylit di l'écran-nwen. D acu akka ɣ-yawin akken a Dda Ǧaɛfer, Muḥya, akken yumin aṭas s usṭuqqet les emprunts, i yumen aṭas, aṭas s rrwaḥ si timawit ɣer tira. Yella d win i yettamnen aṭas, aṭas, d akken ilaq ad nruḥ ar tira. Xaṭer timawit neɣ l'oralité, ahat ɣur-s ad d-yas lweqt ad truḥ, maca tira ad teqqim. Yumen s wannect-agi, d netta i yuran waqila adlis-nni ɣef Sliman Ɛazem, umi isemma Izlan, i d-iffɣen la coopérative Imedyazen waqila. Non, non, mačči, Numidie Musique, Izlan, d netta i t-yuran, yura akk tizlatin n Sliman Ɛazem. Tzemreḍ ad tkonfirmiḍ annect-agi, a Dda Ǧaɛfer? Fhimeɣ ara acu i d-tenniḍ a Racid. Nniɣ-ak Sliman, nniɣ-as Muḥya yumen aṭas du passage de l'oralité à l'écrit. D netta i yuran adlis-nni i d-iffɣen à Numidie Musique, Izlan n Sliman Ɛazem. C'est lui qui a transcrit toutes les chansons n Sliman Ɛazem avec une belle préface ɣef Sliman Ɛazem deg udlis umi isemma Izlan. Tu peux confirmer ça, Ǧaɛfer? Tella tektabt-nni, effectivement. D Muḥya i tt-yuran, ha? J'imagine s l'ordinateur-nni waqila, xaṭer zik Muḥya yumen s wannect-agi. Yumen s wannect-agi. Ur ẓriɣ ara melmi, ayen, non, non, ma yella s ufus i tt-yura, i tt-yura. I wacu d-nniɣ annect-agi, tcuba ɣer tira-nni i yellan di ddeqs-nneɣ, ha? Donc, j'imagine Muḥya i tt-yuran, yerna ixdem-as une belle préface. Atan sɛiɣ-t d tama-inu, wedlis-nni. Donc, Muḥya yumen. Ad sen-d-iqqar i Leqbayel, ruḥet ar tira, ttarut, akken ad teǧǧem later. Neɣ akka, a Dda Ǧaɛfer? À partir de 1966, a Racid, i nettɛeggiḍ arut, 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 arut. Voilà. Uqbel ad d-yas Muḥya ar Fransa. Ay nettɛeggiḍ ahraḥu, arut, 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 même si c'est médiocre. Xas yecmet. Ara teqqarem ad tt-naru, ilaq ad naru tameslayt-agi-nneɣ. Azekka lḥukuma-agi i yeṭṭfen tamurt, ad wen-d-tini, ruḥet ad tesseɣrem. Swayes ara, acu, anda ara tesseɣrem, ur turim ara ass-a. Voilà. Puisque Beylik iḥekmen tamurt, il est contre cette langue. Yewwet-aɣ, yeḥbes-aɣ, yeddez-aɣ. Azekka ad wen-d-inin ruḥet ad tesseɣrem tmeslayt-agi-nwen. S wacu ara tesseɣrem? Atan tura nnan-d ruḥet ad tesseɣrem. D acu swayes nesɣaray? Ulac. Il n'y a pas eu beaucoup d'écrits. Ulac tira, ayen uran medden, yiwen, imir-nni nettɛeggiḍ neqqar-as ruḥet ad tarum. Ad yili wayen yelhan, ad yili wayen n diri, ad yili wayen icemten, mais yella. Tanemmirt a Dda Ǧaɛfer. Ad nec tura Saɛid ad ɣ-d-iɣer un passage ɣef wayen i d-yenna Muḥya, ayen icudden l'oralité et l'écrit. Ma ulac aɣilif a Saɛid. Tanemmirt a Racid. Mais uqbel ad ɣreɣ ayagi, bɣiɣ ad smektaɣ yiwet n wayen ixeddem Muḥend Uyeḥya. Yettnadi ad d-yaf ayen yellan di teqbaylit ad t-yesseqdec di tazwara. Dda Ǧaɛfar yezmer ad ɣ-d-yesmekti, tikwal ad yeqqim acḥal lweqt, ahat d ddurt, neɣ d ccher, neɣ d cehrayen, neɣ d aseggas, akken ad d-yaf acu, amek i t-qqaren Leqbayel i waya, neɣ i wayagi, s teqbaylit-nni yellan uqbel ad d-yessufeɣ Lḥaǧ Ǧaɛfar, ad d-yefk kra imedya, des exemples, ma tebɣam, ar deqqal, am tinna, le secret de Polichinelle. Voilà. Dagi, semḥ-iyi a Ǧaɛfar, uqbel ad k-ǧǧeɣ ameslay, dagi i yeǧǧan Muḥend U Yeḥya yeqqar-ak, ilaq ad nnadi ayen nesɛa nekni, ilaq d wagi ad nnadi d amezwaru. Ǧaɛfar yezmer ad d-yefk tamacahut-agi, le secret de Polichinelle. Neɣ ahat la d tiya. Mačči ala wa, mačči ala wagi, mačči ala ayen nniḍen. Nniɣ-ak ɣef 2, ɣef 3 n ṣṣbeḥ ad d-yettu tilifun. Waw. Yerna imir-nni nekkini d axeddam. Azekka-nni ilaq ad d-kkreɣ ad ruḥeɣ ɣer lxedma. Ɛni ssakiɣ-k-id? Ad tessakiḍ-iyi-d, agad Rebbi, tiqriḍt ad d-giɣ ṭṭseɣ. Axaṭer netta, deg l'arrière-boutique-nni, tḥanut-nni-ines, din i yesxettutus. Iḍ kamel netta atan dinna. Inwa akken akk medden, meḥsub. Yiwen wass, am akka d-yenna Saɛid, yessawel-iyi. Ad tili d 1:30 neɣ 2 n ṣṣbeḥ, ṭṭseɣ. Yenna-d: "Iḥqa, bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ." Aha, steqsi-d tura imi d-ukiɣ, dayen. Yenna-d: "Aql-i sxettutuseɣ, mlaleɣ-d yiwet, le secret de Polichinelle, amek ara s-nsiwel s teqbaylit." Secret, secret de Polichinelle, lbaḍna iṛeḥwiyen. D acu-ten iṛeḥwiyen? D acu-ten iṛeḥwiyen, a Dda Ǧaɛfar? Iṛeḥwiyen. Aṛeḥwi. Kksen-t-id di tessirt, s taɛrabt qqaren-as rriḥa. Win yesselḥuy, eh? Win ay yesselḥayen tissirt, s wayes win yesselḥayen tissirt, qqaren-as aṛeḥwi. Sawalen-as aṛeḥwi. Nutni ttilin ma llan deg sin, yeɛni, neɣ deg tlata, heddren lbaḍna. Ad heddren, ad d-yini sser. Nutni slan-asen-id dihin, akken 1 kilomètre, slan-asen. Axaṭer iɣuraf-nni n tessirt, ad d-wiren, da, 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 nutni ara heddren sserriya. Heddren sserriya, nniɣ-as, a wlidi, lbaḍna iṛeḥwiyen. Ata tura, yerna, a Dda Ǧaɛfar, imiren kan, ur txemmeḍ ara aṭas, ana tukiḍ di tguni, tusa-k-id tikti. Imiren kan. Atni deg uqerruy-iw. Ba, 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 ba. Asmi yessawel-iyi-d Muḥend U Yeḥya, ad t-irḥem Rebbi, yessawel-iyi-d, am akka wen-d-nniɣ, ɣef 12 d asawen, 12 n deg yiḍ d asawen i d-yessawel. Yenna-d: "Aql-i mlaleɣ-d d yiwet, une phrase. Il est d'une élégance naturelle." Une personne d'une élégance naturelle. D acu ara s-terra s teqbaylit? Amek ara tt-nessufeɣ s teqbaylit? Nniɣ-as: "A wlidi, a Muḥend," nniɣ-as, "ugawa yecbeḥ fiḥel." Ma yerna ugawa yecbeḥ fiḥel. Fiḥel ma yerna ad ikḥel. Il est d'une élégance naturelle. Ugawa yecbeḥ fiḥel. Ugawa yecbeḥ fiḥel, ma yerna ad ikḥel. Ma yerna ad Ma yerna ad ikḥel. Si en plus il se maquille. Fiḥel ma yerna ad ikḥel. Ah, waw. Telha tagi. Wagi, mačči inu. Tella. Mačči inu, d imɣaren i t-id-yennan. Yeqqim deg uqerruy-iw. Voilà. C'est une, Saïd, c'est une encyclopédie, Dda Ǧaɛfar, hein? Hein? Ben oui. Dmi ilaq ad t-nesteqsi. Axaṭer, cfu kan, cfu kan, a Saïd, semḥ-iyi kan. Cfu kan asmi, mi ara ad nettmeslay. asmi yettess ddexxan. Lḥeqq-nni yettess ddexxan neɣ ala? Ah, oui, aṭas. Muḥend U Yeḥya. Ibern-it. Ddexxan-nni d ukbal. D akbal i ikbel ddexxan-nni. Ad yerr tlata neɣ rebɛa iẓemẓumen deg lmaṣṣa-nni, ad s-yexdem akka. Mi t-icɛel, dɣa ad d-yaweḍ ɣer cclaɣem, malheureusement ur yettaǧǧa ara cclaɣem, wamma yali rɣan à chaque fois. Alors, mi ara nettmeslay, ta, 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 dɣa ad yewwet ar lǧib-is, ad d-yeddem apaki-nni n ddexxan, dɣa ad yaru deg-s. Acḥal tikkal deg umiṭru. Cfiɣ am ass-agi, Ǧaɛfer, akka zdat-s, deg umiṭru. Ma tewwiḍ Muḥend U Yeḥya, yewwet afus-is ar lǧib, ad d-isuffeɣ. Yeddem-d tapakit-nni-ines, ad yaru. Asmi yeḥbes ddexxan, zeɛma. Asmi yeḥbes ddexxan, niqal yuɣ-d takarnit. Niqal yuɣ-d takarnit akken ad yettaru deg-s deg umkan n ddexxan-nni. Yuɣal walaɣ-t yuqem igiṛṛu, nniɣ-as acu ma tuɣaleḍ ɣer ddexxan-nni? Yenna-k takarnit-nni, wwet ar lǧib, qleb anda i tt-ǧǧiɣ. Wamma wagi ddexxan-agi, mi sferfdeɣ ad t-afeɣ. Ẓriɣ anda ttaǧǧaɣ. Ilaq ad d-nesmekti i wid i ɣ-d-yesmeḥsisen, neɣ wid ur yeẓrin ara. Muḥend U Yeḥya, neqqar-d yettarra-d si tefransist ar teqbaylit. Netta, ma teɣreḍ ticeqqufin-nni yuran s tefransist, ma tent-teɣreḍ s teqbaylit, ad tǧerrbeḍ widak-nni s tefransist i ten-yerran ar teqbaylit. Oui. S teqbaylit i ten-yerran ar tefransist. C'est ça la force de Mouhia. C'est ça la force de Mouhia. Yernu ad awal-nni s tefransist, tiwlifin-nni s tefransist, ad tent-id-yerr ar teqbaylit am akken daɣen. D imi yewɛer ad d-tafeḍ Secret de Polichinelle neɣ L'élégance naturelle, amek ara tent-id-terreḍ, ad tent-id-terreḍ di tmacahut iḍerrun di taddart, ad d-tafeḍ awalen n teqbaylit ad d-iffɣen am akken d taqbaylit, mačči d tafransist. Tacbaylit a Saɛid. Tacbaylit. Tacbaylit, le rôle-nni n Jeddi Ibrahim. Ah, ilaq ad teẓrem Jeddi Ibrahim, Ǧaɛfar d Jeddi Ibrahim. Ça, c'est, ilaq ad teẓrem. Meɛna tinna, taqsiṭ-nni, tecbaylit-nni, yewwet akken s rrkel, s uḍar-is, teḍra deg taddart-nneɣ. Yeah. Teḍra deg, j'ai même pas eu à apprendre le texte. Asmi d-nnan ad teṭṭfeḍ Jeddi Ibrahim-agi, ɣriɣ taftart-nni, ufiɣ d Dda Ɛmer Ulḥaǧ. Dda Ɛmer Ulḥaǧ i yettɛeggiḍen akkenni ɣef yessi-s, ɣef tmeṭṭut-is, i yuɣ tacbaylit, yerẓa-tt. Teḍra akken, j'ai même pas eu besoin d'apprendre le texte. Le scénario. Ḥeḍreɣ-as deg taddart-iw. Voilà. Teḍra tmacahut-nni n tecbaylit, teḍra deg taddart-iw, amzun Muḥend U Yeḥya yeḥḍer dinna deg taddart-nneɣ. Ad nuɣal ɣef tceqqufin umezgun i d-turarem. A Saɛid, ma ulac aɣilif, ɣer-aɣ-d kan l'oralité et l'écrit ar Muḥya. Ttaǧer, Racid, oui. Donc, Muḥend U Yeḥya yessuffuɣ-d aṭas, ayen i yettaru, yessuffuɣ-it-id s tkasiḍin. Yenna-yas, l'oralité étant encore une des caractéristiques de notre langue vernaculaire. La publication sous forme de cassette audio est encore ce qui correspond le mieux aux exigences de l'heure. Ceci dit, il va de soi, en réalité, que le problème de l'écrit est aussi dans mes préoccupations. Dois-je préciser que tout ce que j'ai publié sur cassette a d'abord été élaboré par écrit ? Voilà. C'est vrai. Il conviendrait peut-être de se pencher sérieusement sur deux points : la notation des intonations et celui de l'analphabétisme ambiant. Sin-agi ineggura sɛan azal meqqren, axaṭer Muḥend U Yeḥya yenna-yak ma yella nebɣa ad nessenṭeq taqbaylit s tira, ilaq ad s-tettaruḍ amek i nessalay, amek i nettṣubbu, ma nettmeslay. Wagi, mačči aṭas i t-id-iqqaren. Ur ẓriɣ ara ma yella d taqbaylit kan i yesɛan annect-agi, neɣ tutlayin nniḍen sɛant ula d annect-agi, mi netta yeqqar-ak, ma tecfiḍ a Ǧaɛfar, mi ɣ-d-yettak ittafttaren-nni swayes nettalmad uqbel ad nleɛb ticeqqufin-nni, ad tafeḍ yettar-tent s ufus, qqareɣ-tent yettar-tent s ufus, mi tewweḍ ar deffir, ad s-yerr une flèche ad terr akkagi, ad s-yerr une flèche ad tṣubb akkagi. Akini ilaq ad tsedduḍ amek ad meslayeḍ. Wis sin-nni, yenna-yak l'analphabétisme ambiant. Oui. Wagi, ar tura, nekkini, akka d-iqqar Ǧaɛfar, si 66 i ɣ-d-qqaren, ilaq ad tarum, ilaq ad teɣrem taqbaylit, mais ar tura mazal-aɣ dinna. Werɛad newwiḍ. S tidet, a Dda Ǧaɛfar, on n'a pas bougé beaucoup, c'est ça ? Non, pas du tout. Ah ouais, hein ? Pas du tout. Taqsiṭ-nni, yenna-tt-id deg yiwet tkasiṭ. Ma tecfam-as, teslam-as akk. Yiwwas ndukkel-d. Yella deg ubrid, boulevard des Maréchaux, cité universitaire. Nemlal-d d yiwen uqcic ixeddem dinna i la cité. Ittenneḍ, ixeddem deg lkantina, la cantine i ixeddem, ittenneḍ, yettsiyyiq akk dinna. Nessen-it, sya ar da, nruḥ ad nsew lqahwa. Yiwen wass, yessufeɣ-d takasiṭ. Netta mi ara d-yessufeɣ tikasiḍin-nni, yettuqam-as-id lmusiqa, d winna n Tchaïkovski, neɣ d wihin, neɣ d wihin, neɣ d iḍ-nni. A Dda Ǧaɛfar, yettruḥ même ar les Chinois, ar les Kurdes, yettruḥu yakk ar leǧnas. Nettruḥ, nekk ass-nni, nɛedda-d cité universitaire, nemlal-d d uqcic-agi. Yenna-yas: "Ax, ma ihwa-yak ad as-tesleḍ." Yefka-yas takasiṭ-nni, nekkni nruḥ. Waḥed aggur neɣ aggur d nnefs, iger-aɣ-d lḥal par la cité universitaire-nni. Nemlal-d d uqcic-nni, Muḥend, iwumi yefka takasiṭ-nni-ines. Iruḥ-d, yenna-d, yenna-yas: "A Muḥend, Muḥend Uyeḥya, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Iḍebbalen-nni ɛyiɣ ceṭṭḥeɣ." D acu kan i iwala, d acu kan i iwala. Yenna-yak, yenna-yas-d: "Iḍebbalen-nni ɛyiɣ ceṭṭḥeɣ." Muḥend Uyeḥya iwet tiqejjirin-is ar lqaɛa, ad d-yini Ṛebbi, ruḥ tura ad txedmeḍ kra i yimdanen am wigi. Ad iḍebbalen-nni kan iwumi yesla. Ɛyiɣ ceṭṭḥeɣ. Yuɣal di tkasiṭ i d-yerna, yenna-t-id wagi. Yenna-t-id. Ḥeḍreɣ imi s-yefka takasiṭ-nni, ḥeḍreɣ imi s-yenna ɛyiɣ ceṭṭḥeɣ. Yenna-yak ruḥ tura ad txedmeḍ kra i yimdanen am wigi. D acu-agi, yegzem tiqejjirin-is ar lqaɛa. C'est ce qu'on appelle, donc, c'est ce qu'on appelle, Saïd, l'analphabétisme ambiant, d wagi. D wa. D wa. D wagi. Iḍebbalen-nni ɛyiɣ ceṭṭḥeɣ. Voilà. Uqbel ad d-uɣaleɣ ɣur-k acu txedmeḍ s umata. A Saɛid, a wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ d acu tmuɣli n Muḥya i wakken ad lḥun lecɣal ar zdat, neɣ comment peut-on faire avancer les choses? A wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ keččini d acu, amek i yettwali Muḥya timsal, u ad d-tiniḍ d acu i d-yenna s yiman-is, s yimeslayen-is, s tutlayt tafransist. Wagi yesɛa azal meqqar, nekk ad d-nfak Racid, amek i d-yenna Muḥend Uḥya, dagi daɣen, ad t-id-ɣreɣ s tefransist, axaṭer s tefransist i yura deg wayen i d-yenna. Pour le moment, il y a des gens qui agissent un peu par idéal, à fond perdu. Il faut penser à se donner les moyens et les cadres nécessaires afin de dépasser le stade de velléité, d'intention. Hier, je suis allé dans un petit débat, il y avait un jeune qui idéalisait une certaine société traditionnelle, l'ancienne communauté renfermée sur elle-même. C'est bien que les jeunes s'intéressent à leurs racines, mais s'ils s'intéressent à la culture de leurs parents en l'idéalisant, fatalement, ça ne marchera pas, car ils trouveront reflet d'un autre vécu. Deg wayen akka d-yenna akkagi, aṭas, aṭas, aṭas i nezmer ad d-nini fell-asent, ma zemreɣ ad d-iniɣ yiwen neɣ sin wawalen uqbel ad s-iniɣ i Ǧaɛfer ad d-iniɣ amek iwala. Maɛlic. Tamezwarut, nekkini, teḍra-yi akked terbaɛt n Muḥend U Yeḥya. Iqqar-ak Muḥend U Yeḥya, ma yella ulac wi iqeddcen ɣef teqbaylit akken ilaq, ur tleḥḥu ara. Nekkini s timmad-iw, asmi d-leḥqeɣ ɣer terbaɛt-agi n Muḥend U Yeḥya, ur lliɣ d win ixeddmen amezgun d'une façon professionnelle, ruḥeɣ qqareɣ, mi sɛiɣ lweqt deg wass n lḥedd, ad ruḥeɣ ad qqimeɣ yid-sen, ad tleɛbeḍ yid-sen, ma testufaḍ ad truḥeḍ, ma ur testufiḍ ara ad truḥeḍ ara. Ulamek amek ara tesselḥuḍ amezgun ad d-iffɣen ar berra, ma tuget di terbaɛt-nni nella kamel nekkini. Kul yiwen yesɛa ccɣel-is, mi d-yusa deg wass n lḥedd, ma yesɛa lweqt ad iruḥ, neɣ ma yesɛa lweqt ur yettruḥu ara. Hata wayen i d-yenna Muḥend U Yeḥya, ma yella nkemmel akkagi, ur nleḥḥu ara aṭas ar zdat. S tidet, a Dda Ǧaɛfer, acu ad d-tiniḍ ɣef wannect-agi, a Dda Ǧaɛfer? Wagi nenna-t akk, a Racid. Nwala-t. Iwala-t Muḥend U Yeḥya, iwala-t Nafaɛ Muwalak, iwala-t Ǧaɛfer Cibani, walan-t, iwala-t Saɛid Zidat, iwala-t. Nwala-t akk, a Saɛid. Nwala-t akk belli ma yella netbeɛ-itt akkagi, Allah lḥal. Allah lḥal, ay arrac. A Dda Ǧaɛfer, ad d-uɣaleɣ ad ɣur-k. Keččini tleɛbeḍ kra n yisura daɣen-nni. Cfiɣ ɣef usaru i d-tleɛbeḍ akkenni, Muḥend Uceɛban. Awi yufan ad d-teḥkuḍ fell-as, melmi t-txedmem, amek armi t-txedmem, acku mačči d ayen isehlen. Yemleḥ lfilm-nni, a Racid. Yemleḥ mliḥ. D amxalef. Nettqeṣṣir, yella Nafaɛ Muwalak. Nafaɛ Muwalak. Nafaɛ Muwalak. Voilà. Yettmeslay netta d Meṣṭafa Awcic. Talwit, talwit, yemmut. Ad t-yerḥem Rebbi, Meṣṭafa Awcic, si 1969 i d-yezger ar Fransa. Iruḥ-d à l'Académie Berbère au 5 rue d'Uzès, d nekk i d-yufa de permanence. D nekk i s-iɛemmren lkarṭa-ines d'adhésion. Seg wass-nni, iruḥ-d yesṭali 14e. Iruḥ-d ar 14e, yesṭali dinna. Ur, ala nettemlili au moins une fois par semaine. Ken Meṣṭafa Awcic, ad t-yerḥem Rebbi. Alors, hedren, yenna-yas i Nafaɛ, yenna-yas ma yella ad xellṣeɣ. Ad xellṣeɣ, c'est-à-dire je finance pour produire ce film. Ok. Nufa-d, umbeɛd Nafaɛ yufa-d Saɛid Fennuc bac ad yexdem winna. Win laxert-nni d-yuɣalen ar ddunit, yenna-d keččini ad txedmeḍ aǧadarmi-agi. Hata tura, donc, le producteur, Meṣṭafa Awcic. Sellem-iyi-d, a Meṣṭafa, a Racid. Ad selleɣ, ad selleɣ, a Dda Ǧaɛfer, kemmel. Donc, le producteur, Meṣṭafa Awcic. Réalisateur, Arezqi Ḥerrani. Tessnem-t akk, Arezqi Ḥerrani, c'est un bon réalisateur. Ok. Voilà, les comédiens, les comédiens. Donc, yella Nafaɛ Muwalak, Muḥend Uceɛban, yella Saɛid Fennuc, d winna, donc, alaxert-nni d-yuɣalen, aǧadarmi-nni d nekkini. Les techniciens d lakul, d arrac d teḥdayin n lakul, anda yeɣra, yeɣra sinima Arezqi Ḥerrani, arrac d teḥdayin ukud yeɣra. Voilà. D widak i d-yewwi, ama d production, ama d réalisation, winna, akk les techniciens. Le côté technique. Et tout le côté technique, ama d l'habilleuse, ama d directeur de photo, ama d wigad, akk d tigad-nni ukud yeɣra Arezqi Ḥerrani i d-iruḥen. Ma d amkan, amkan, Monsieur Jojo, d ameddakel ur ẓriɣ ara, ma d ameddakel Urezqi neɣ d ameddakel Meṣṭafa, ur ẓriɣ ara, i d-yefkan akal di lǧiha n Meaux, en région parisienne, à 50 kilomètres de Paris. Yefka-yaɣ-d amkan anda nxeddem le tournage. D acu useggas i yettwaxdem? 1991. 91 i yettwaxdem. Cfiɣ-as am ass-agi, jamais tettuɣ. Ad farṣeɣ tagnit, a Dda Ǧaɛfar, ad s-nexdem, ad s-rreɣ tajmilt meqqren i Meṣṭafa Awcic, d mmi-s n Tqeryet n At Weɣlis. Ilul di 47, immut le 9 janvier 95 di Beaune en Côte-d'Or, parce qu'il était l'éditeur n Zohra, la chanteuse, akken i mmuten di l'accident de voiture. Illa yesselḥay, neɣ netta i d-isbedden les premières éditions, yeɛni s teqbaylit ahat, c'est les éditions Berbère. Daɣen akka i t-id-yenna Dda Ǧaɛfar, Meṣṭafa Awcic, il était membre de l'Académie Berbère, u d netta i s-d-ixedmen la carte d'édition. Neɣ akka, a Dda Ǧaɛfar? Exact. Et puis, imi d-temmeslayeḍ ɣef anda yemmut, de Beaune, du côté de Lyon. C'était un spectacle ad txedem Zohra, mmuten deg ubrid. Arǧu, ad k-d-ḥkuɣ amek tella yal i ddiɣ ad mmteɣ ula d nekk. Asmi yella yiwen umeddakel-iw, Dda Muḥend, le président-nni n l'association Tala. Muḥend. Iqder yessen-it Saɛid. Muḥend. Muḥend, Dda Muḥend. Ula d nekkini sɛiɣ yiwet n tmacahut akked Meṣṭafa Awcic, ad wen-tt-id-iniɣ. Voilà. Ḥku-tt-id a Saɛid mbeɛd, s ccuq ameqqran. Alors, yessawel-iyi-d Dda Muḥend, neɛdel mliḥ nekk yid-s. Yella yettekki di l'Académie Berbère, yuɣal iruḥ ar Marseille. Iruḥ ar Marseille, yesṭali dinna, yessufeɣ-d l'association Tala, yessawal-as Tala. Alors, tikkelt-nni, yessawel-iyi-d, yenna-d: "Ihi, a Ǧaɛfar, ad d-truḥeḍ ar Marseille, aql-i ǧǧiɣ-ak 2 sswayeɛ. Ad ɣ-d-tessiwleḍ timucuha dans un gala artistique." Yessawel-d i Zuhra, yewwi-d wid nniḍen. Nniɣ-as i Dda Muḥend, nniɣ-as: "Yerbeḥ, ad n-ruḥeɣ." Tameddit-nni nemlal nekk d Meṣṭafa, yenna-k ula nekkini ad ṣubbeɣ, ad awiɣ tiktabin, ad awiɣ les cassettes, ad awiɣ akken i ixeddem. Anda tella tmeɣra ad iruḥ ar ɣur-s. Ihi, yehder ad teddu Zuhra, ad yeddu Ɛellawa. Ɛellawa. Aceɛlal-nni. Win yekkaten amundul. Non, non, yettwassen, yeḥka-yi-tt-id asmi d-iruḥ ar Kanada. Yeḥka-yi-d l'histoire-agi, kemmel, kemmel. Alors nehder ad dduɣ, ad neddukel deg rebɛa. Ass n lǧemɛa ur nsiɣ ara deg uxxam. Waw. Ur nsiɣ ara deg uxxam-iw nekkini. Usiɣ-d, rriɣ ar 46 rue Bénard. Nniɣ-as, nɛebba ṭumubil n Meṣṭafa. Ikuja les cassettes, ikuja tektabin et tout ça, nɛebba. Atta telḥeq-d Zuhra, xaṭer nehder ad ddu. Zuhra telḥeq-d, Ɛellawa mazal. Yuɣal nniɣ-as a Meṣṭafa, je suis à 200 mètres, ad ruḥeɣ s axxam, ahat sɛiɣ un message, yella wi d-yesteqsan fell-i, xaṭer ur nsiɣ ara deg uxxam leɛca. Ruḥeɣ à 200 mètres, ça a duré 10 minutes. Ruḥeɣ s axxam, ufiɣ la mairie n Malakoff. Wukud nehḍer belli ad nessiwleɣ timucuha deg wass n ssebt-nni. Ass-nni. Ufiɣ ssawlen-iyi-d ass n lǧemɛa, ǧǧan-iyi un message, répondeur deg uxxam: n'oubliez pas, nous vous attendons demain à telle heure. Ass-nni, i wass-nni n ssebt. Aha, nniɣ-as ulamek, uɣaleɣ-d ar Meṣṭafa, nniɣ-as ulamek. Fkiɣ ttiɛad i la mairie n Malakoff, ur ttedduɣ ara ar Marseille. Yenna-as Dda Muḥend ad iyi-isemmeḥ. Hata wakken, umbeɛd ilḥeq-d Ɛellawa, ruḥen. Donc, nniɣ-as ad tedduḍ yid-sen a Dda Ǧaɛfer, nniɣ-as ad tedduḍ yid-sen. Ih, c'était prévu ad dduɣ yid-sen. Wala d Saɛid, waki mu qqaren s taɛrabt lmektub, neɣ ayen s teqbaylit ayen yuran, neɣ le destin, neɣ the fame s tneglizit. Tilla kan ahat, yukan i d-yeḍra wanect-nni, ur nxeddem ara l'émission akka sakkin, nekkni Dda Ǧaɛfer. Ruḥen werbaɛ, ruḥen ar Marseille, xedmen ccɣel-nsen. Asmi i d-uɣalen, teḍra lfawat-nni deg l'autoroute. Iḥka-yi-d, akka i t-id-nniɣ a Saɛid, Ɛellawa Behluli, anaẓur ameqqran n umundul i yettwassnen. Asmi d-iruḥ ar Kanada, mi ur d-iḥka ara taqsiṭ-agi belli niqal ad iddu Ǧaɛfer, atan ihi, c'est un complément d'information pour l'histoire. A Saɛid, bɣiɣ ad d-tiniḍ, qila, xaṭer ma twaliḍ, ma twala akkin Mustapha Aouchi, c'est un beau gosse, akken i qqaren, c'est l'élégance, akken i t-id-yenna, qui, vraiment, wi yufan ad d-teḥkuḍ, ma la tesɛiḍ une anecdote fell-as, iɣsan-is di talwit. Mustapha Aouchiche yerna-d lǧiran akked Ǧaɛfer, anda yesɛa tinedlist-nni, la librairie-nni n Mustapha Aouchiche, la rue Bénard, Ǧaɛfer yezdeɣ rue Jules Guesde. Rue Jules Guesde. D lǧiran di Lpari. Nekkini Mustapha Aouchiche, amek t-ssneɣ, d imi akka teqqareḍ akkagi ayen yuran, yecbeḥ Rebbi, lɣaci am Mustapha Aouchiche d wid ixeddmen ur ḥettben ara leɛtab. Asmi d-nnan dagi i s-d-iḍran deg ubrid, ur sewhamen ara. Axaṭer amek i teḍra tikkelt-agi Mustapha Aouchiche, nekk imir neqqar timucuha. Siwel-iyi-d yiwet tikkelt Muḥend Uyeḥya, inak a Saɛid, inak atan Muḥend, l'association Tala di Marseille, yettḥewwis yiwen ad s-d-imlen timucuha, ur d-yufi ara wayeḍ nniḍen, ma tebɣiḍ ad truḥeḍ keččini. Nniɣ-as ad dduɣ, nniɣ-as nekkini ḥemmleɣ ad ɣreɣ timucuha imiren, ddiɣ yid-s, ruḥeɣ akked tmeṭṭut-iw, akked yiwen unaẓur daɣen, qqaren-as Racid Ḥemdad, yettaru ula d netta, nerkeb akked Mustapha Aouchiche, ma nniɣ-ak, leɛmer ẓriɣ yiwen yettneharen am winna. Nniɣ-as ad nelḥu deg ubrid, ad s-iniɣ a Mustapha, ad neḥbes ad nsew lqahwa. Awah, yenna-k xaṭi. Lpari ɣer Marseille, d iberdan imir-nni, mačči am tura, lḥaṣul, d leɛǧeb. Newweḍ ɣer dinna, neẓra-d Muḥend n Tala, yernu ilaq ad d-iniɣ Muḥend n Tala ihedder taqbaylit s l'accent marseillais. Leɛmer sliɣ yiwen ihedder taqbaylit s l'accent marseillais. Mačči d tafransist, d taqbaylit. Nelḥeq ɣer dinna, tameɣra-nni tameddit-nni, a sidi, neɣra timucuha, armi ẓriɣ d acḥal, nekkni mi nekfa tameddit-nni, nekkni ad nesteɛfu ciṭṭaḥ, ad nruḥ ad neṭṭes, azekka ad nruḥ ad nḥewwes ciṭṭaḥ di Marseille, nekkni, awah, inak Mustapha, inak nekfa-n dinna, abrid daɣen, tuɣal ar Paris, nehher, nehher, aḥbas ulac. Lqahwa, ur neḥbis ara ad nsew lqahwa, armi d-nelḥeq ar Paris. Asmi i d-nnan deg ubrid i yemmut, nniɣ-as yura, meɛna ixeddem ur iḥebbes ara wagi. Hada wayen d-cfiɣ ɣef Mustapha Aouchiche. Ad t-yerḥem Rebbi. Ad yesgunfu di talwit, Mustapha Aouchiche. Ad yesgunfu di talwit. Deg wul-is. C'était un sacré garçon. Ah, oui, oui, oui. Ḥemmleɣ-t, ḥemmleɣ-t, mačči d Akka, ruḥen yakk. Ruḥen yakk. Netta, acu kan, a Rafik. Nehḍer au départ, nehḍer belli ad as-d-nexdem les sous-titres. s tefransist. I lfilm-nni, Muḥend Ucaɛban. Ad d-yexdem les sous-titres. Umbeɛd, yenna-d ad kruɣ axxam n ssinima, ad siwleɣ i lǧernanat, ad siwleɣ i rradyuwat, ad siwleɣ i tilivizyu, ma tebɣa, ma yella win i d-yeddan, ad d-asen ad walin lfilm-agi. Ad nexdem cwiṭuḥ udellel, un peu de publicité. Ass-inna, asmi nfuk tournage, Mustafa, isem-is winna, Arezqi Ḥerrani, i s-ixedmen le montage, yiwen studio deg Yebri. Mustafa yenna-yas ad nessufeɣ kra n tkasiḍin uqbel ad nuqem les sous-titres. Uqbel ad ten-nessenɛet i ssinima d ṛṛadyu. Issufeɣ-d ma 5000 neɣ 10000 tkasiḍin i d-issufeɣ. Mustafa, acu nehder? Yenna-d a weddi, yenna-k ad d-nejmeɛ cwiṭ iṣurdiyen, ad nuɣal ar ɣur-s. Nniɣ-as a Mustafa, ur tettuɣaleḍ ara. Muḥal ad tuɣaleḍ. Nniɣ-as afellaḥ ma ineqqec tineqlin-is, ma teqqim-as yiwet, ur tettuɣal ara ɣur-s. Ma fakit kan wet azrem s aqerru. Yenna-d a wlidi a Ǧaɛfer, ad twaliḍ, ad d-nejmeɛ cwiṭ iṣurdiyen i wakken dɣa teqqim. Teqqim, yekcem dans un ghetto. Il a été ghettoisé. Rran, yuɣal ar lḥebs. Muḥend Ucaɛban yuɣal ar lḥebs, atan deg lḥebs. Asmi nzer tkasiḍin-nni i d-issufeɣ, nelḥa cwiya, netta yewweḍ leɛfu Rebbi, dɣa d ay teqqim akken. Twalaḍ, c'est incroyable, hein. Et ça veut dire, il n'a pas pu rentabiliser le film-nni meskin, hein. Aṭas i yexṣer fell-as. Issufeɣ, tura, nekkni, en tant que comédien, on a fait ça bénévolement. Ama d Nafa, ama d Saɛid, ama d nekkini. Waqila ula d Rezqi Ḥerrani, d terbaɛt-nni-ines, ur ẓriɣ ma ixelleṣ-asen l'essence neɣ amek. En tout cas, nesɛeddi-t akk. Voilà. Ixelleṣ ayen ilaqen le matériel, ixelleṣ kilu i d-yekra Urezqi. Neɣ ma ulac, les comédiens neɣ kra, ur ten-ixelleṣ ara. Saɛid, ad d-uɣaleɣ ama d ɣur-k, imi tenniḍ, temliḍ-d ɣer timucuha. Awal newwi-t ɣef tkasiṭ-agi n usaru-agi, Muḥend Ucaɛban. Awi yufan ad d-teɣreḍ yiwet akka seg wayen yura neɣ wayen ixdem Muḥya, tikasiḍin-nni, ma ulac aɣilif. Tagi, tkasiḍin-agi, ilaq ad nuɣal ar wayen i wen-d-nniɣ akken, ur iḥemmel ara ad d-yawi imeslayen ijdiden, ma yella llan awalen ijdiden, ma yella nesɛa-ten. Yenna-yak nekkini, ayen yellan d taqbaylit, yella d taqbaylit, xas yusa-d ur ẓriɣ ara ansi d-yusa. Tagi yessen-itt, ad tafeḍ yessen-itt mliḥ Ǧaɛfar, akken bɣiɣ ad tt-id-ɣer netta, mi awen-tt-id-ɣer nekkini. Aha kan, ruḥ kan. Yerna waqil Ǧaɛfar ad ɣ-d-yini, waqil d ɛemmi Ḥmed i tt-id-yennan d amezwaru, ur ẓriɣ ara. Ad d-yini Ǧaɛfar. Yenna-yas, iruḥ yiwen si Fransa ar tmurt, yuɣal ar tmurt, meẓẓi. Asmi yewweḍ ar uxxam-nsen, yebda yenna: "Azul fell-awen." Baba-s-nni i t-id-immugren ur yefhim ara. Yerra-yas-d: "Amek a mmi? Azul? Atmaten-ik meẓẓiyit, keččini akken kan i d-txeḍbeḍ, tebɣiḍ ad tɛezleḍ." Mmi-s-nni yenna-yas: "Axaṭi a baba," yenna-yas, "mačči d ayenni." Yenna-yas: "Wagi meḥsub s tmazirt." Yenna-yas: "Amek?" Yenna-yas: "Tebɣiḍ ad tɛezleḍ yerna ad tawiḍ tamazirt." Dɣa baba-s-nni, mmi-s-nni yewqeɛ amek ara s-d-yessefhem, armi tt-icrew merra, i s-d-yessefhem d acu-t azul, d acu d tamaziɣt. Yuɣal baba-s yemma-s-nni yefhem. Yuɣal yezzi ar yemma-s-nni, yenna-yas a yemma, atan usiɣ-d si Fransa, wwiɣ-am tisfifin. Ah, tenna-yas, yemma-s-nni tefreḥ, tenna-yas a mmi, hani tesferḥeḍ-iyi-d ma tewwiḍ-iyi-d tisfifin, nekkini ḥemmleɣ-tent. Tenna-yas muqel, muqel, atent-an di tbalizt-nni. Lḥaṣul, yemma-s-nni tegleb-d akk tabalizt-nni, tettnadi ɣef tesfifin, ur tufi ara. Tenna-yas a mmi, ur ufiɣ ara tisfifin, anda llant tesfifin-agi? Yenna-yas mmi-s-nni, amek akka, ha-tent-an tesfifin, atan, ad asent-tesleḍ. Tenna-yas a mmi, ahbuh, tenna-yas tigagi neqqar-asent tikasiḍin, mačči tisfifin. Exactement, a Dda Ǧaɛfeṛ, d taqsiṭ tamecṭuḥt. Asxel, Tigad-agi d Rabaḥ. D Rabaḥ i tent-id-yessawalen. Anwa Rabaḥ? Anwa Rabaḥ? Anwa Rabaḥ? Isem-is, ixeddem les sketchs akkagi. Win iruḥ-d ar ɣur-s yiwen, yenna-yas ay tḥemmleḍ abrid ar lbusṭa. Yeqqar-as ɛeddi sya, ɛeddi sya, yuɣal yedda yid-s. Yewwi-t armi d lbusṭa, yenna-yas ata, yekcem ar lbusṭa, netta yuɣal-d. Yuɣal-d ar lqahwa-nni i t-id-yufa. Yuɣal-d cwiṭ akka, yuɣal-d winna umi yemla abrid ar lbusṭa, i yewwi armi d lbusṭa. Yewweḍ-d, yufa-t deg lqahwa-nni, yekcem ar ɣur-s. Winna yufa-t akka tabyart ɣef iman-is tasemmaḍt. Yenna-yas a wlidi, ta, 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 yenna-yas, usiɣ-d ad kemmleɣ abrid n Ṛebbi. I s-yenna i winna i s-yemlan abrid ar dihin. Yenna-yas, yemma-k, yenna-yas, seg llina abrid n lbusṭa ur tessineḍ ara, temmleḍ abrid n Ṛebbi. Donc, tagi d Rabaḥ, Rabaḥ, isem-is. Qellbet, qellbet deg YouTube ad tafem. Ah oui, Rabaḥ. Rabaḥ, hein? A wi yufan a Dda Ǧaɛfeṛ ad d-tiniḍ acu yettxemmim Muḥya ɣef tiddukliwin, les associations. Leɛmer yettekki. Ah oui? Leɛmer yettekki deg tdukli. Iwacu yelḥa wawal dakken, yenna-yasen i l'association ACB, di leɛnaya-nwen ur txeddmet ara aferciḍ-nni à côté de ces textes. Iwacu d-yenna akka? Ur d-yenna ara akka. Ah oui. Ur d-yenna ara akka. Akka i yelḥa wawal a Dda Ǧaɛfeṛ, yelḥa wawal. Ana, d aɛelleq i s-ɛellqen wagi. Neɣ mulac la CB, nessufeɣ-d ticeqqufin-is, dinna la CB i tent-id-nexdem. Dinna ama d tacbalit, ama win yettraǧun Ṛebbi, ama d Si Leḥlu, ama d Sinistri. Ur d-yeggar ara iman-is deg lecɣal-agi. Yettekki deg snat tceqqufin. Netta. Yurar-d deg-sent. Yiwet, am win yettraǧun Ṛebbi, yettekki-d deg-s le rôle n clochard-nni, Gugul akked Didi. Yettekki deg Sinistri, yella Saɛid din. Yuker ḥeḍra i Glumna. Sinistri, c'est une la farce de Maître Pape. Saɛid, kečč tuɣaleḍ Sifuni di Sinistri, akka, Sifuni. Kini leɛba Sifuni, au départ d nekk a Saɛid. Au départ, tazwara d keččini. Axaṭer ad teṭṭfeḍ jeddi Ibrahim, ad tɛeddiḍ Sinistri, swaswa d netta. Ur ẓriɣ ara ayɣer Ǧaɛfeṛ ur yebɣi ara ad ikemmel, neɣ ur ẓriɣ ara ayɣer, nnan-iyi-d ma tleɛbeḍ Sifuni. Iwacu a Dda Ǧaɛfeṛ ur tkemmleḍ ara keččini Sinistri-nni? Tiḥdayin i yettxuṣṣun. Acḥal nbeddel ar Lalla Mjilat-nni. Et puis, syin d asawen, mlaleɣ-d d umeddakel-iw, umeddakel-nneɣ, Ḥemmam Lyani. Tessneḍ Ḥemma Saɛid? Ssneɣ-t, ssneɣ-t. Ɛemma Melyani, mlaleɣ-t, yenna-d: "Ya ad tettekkiḍ yid-i." Yesɛa yiwen école d'art dramatique di Asnières. Tinahent, isem-is winna, d acawi. Melyani yettwassen d acawi, ruḥ, c'est un réalisateur dramatique. Vas-y, kemmel. Ḥemma Melyani, mlaleɣ-t-id, axaṭer deg wasmi nexdem tacbaylit. Tacbaylit, la première mise en scène i s-yefkan udem d Ḥemma Melyani. À l'ACB, hein. Tikkelt tamezwarut, en 84. Ok. Wi s-yefkan udem, donc, il était le metteur en scène, d Ḥemma Melyani. Ok. D netta ay d amezwaru. Voilà. Mi ara nehder akken ixdem akka, ad s-nessefhem. Ad s-nessefhem, ad d-yini yesɛa lḥeqq. Donc, netta i tt-ixedmen, la première mise en scène, d Ḥemma Melyani i tt-ixedmen. Syin d asawen mlaleɣ-t-id, dɣa ttekkiɣ di la troupe-nni n Ḥemma Melyani s tefransist i nurar. Hata tura. D aya swayes ǧǧiɣ. Ad smektiɣ kan wigad i ɣ-d-yettwalin, Ḥemma Melyani ilul di 21 meɣres 1950 di Ɛin Mlila. Yettwassen. D netta i s-yefkan udem. La mise en scène d netta. Voilà. La première mise en scène, Ḥemma Melyani, taceqquft tacbaylit. C'est bien pour l'histoire. Et en 1984. Voilà. Yelhan i sin annect-agi, a Dda Ǧaɛfer. Ad nuɣal tura, ad nuɣal tis snat. I wacu ur tettekkaḍ ara keččini di Sifuni? I wacu ur tkemmleḍ ara di Sifuni? Nekk, ça traînait, tezzuɣur, tezzuɣur, ur tewjid ara, quoi. Dɣa mbeɛd yusa-d Saɛid Zidat, ilab deg-s, tusa-d Naṣira, tlab-d Lamjilat, akka, Naṣira. Saɛid, nniqal d C'est-à-dire. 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 C'est-à-dire-agi, ulac-itt di La Farce de Maître Pathelin. Ulac-itt. Muḥend Uyeḥya i t-id-yernan, ih. Hein? Muḥend Uyeḥya i t-id-yernan, axaṭer yenna-yas i supérieur, yenna-yas muqel, yenna-yas kečč tessneḍ taglizit dagi-nsen, hḍer-asen s taglizit dagi. Ruḥ, asmi tt-nebda, yettaru-tt. Yettaru, nekk ttruḥuɣ tameddit, deg wass lǧemɛa tameddit neɣ lexmis, ssebt ttruḥuɣ, nettɣima din, ɛemmi Ḥmed, tout ça, ihedder-d ɣef Sinistri-agi. Nqelleb-d ismawen. Sinistri, juge nsemma-yas Tirpiya. Illa ɛemmi Ḥmed akk asmi d-nufa ismawen-agi. Ruḥeɣ ɣer tmurt. Encore tamacahut nniḍen ara wen-d-iniɣ, a Racid, a Saɛid. Ruḥeɣ ɣer tmurt. Ruḥeɣ ɣer tmurt, sɛiɣ ttiɛad deg Iɛeẓẓugen. Ruḥeɣ, zik i ruḥeɣ. Ufiɣ yiwen itteddu ar Iɛeẓẓugen, ddiɣ yid-s deg ṭumubil-is, ruḥeɣ. Rendez-vous waqila f 4 neɣ 5. Nekkini dinna ɣef 1 lliɣ din. Uɣaleɣ ɛeddaɣ-d akka zdat tribunal. Zdat tribunal, walaɣ medden keččmen, keččmeɣ ula d nekkini. Ay keččmeɣ, walaɣ lweqt, sɛiɣ lweqt, keččmeɣ. Ufiɣ d yiwet tmeṭṭut d urgaz-is i d-usan akken ad mfaraqen. Usan-d ar din ar tribunal ad mfaraqen. Tajujdebit-nni d taqbaylit. Wid-nni, les assesseurs, yiwen si wayeḍ, snat d iqbayliyen. Ibugaṭuten d leqbayel. Ibugaṭuten d Leqbayel, wid i d-yusan ad cetkin d Leqbayel, ara heddren s taɛrabt. Ata tura ara heddren s taɛrabt, wehmeɣ. Ddin useggas-agi, tuɣal tmeṭṭut-nni i d-yusan ad tcetki nettat d urgaz-is, quoi, akken ad mfaraqen. Tečča times. Tenna-yas i ubugaṭu tinna. Ubugaṭu n urgaz-is, tenna-yas, ẓriɣ. Ini-as i zuǧ ddbit-inna, inɛel ddin yemma. Ara m-teqqar flan tga, inɛel ddin yemma. Lɣaci wehmen amek akka? Akken i nlɛeb tiḥercwin n tidet. Nettuqam aqeccuḍ, neslusu-yas taqendurt. Akken i d-nekker tura ilaq ad m-ṭerjmen bac ad m-nmeslay i kemmini. Ba, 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 ba. Lɣaci, ččan times, medden wehmen. Ini-as i leflan tga, ara m-teqqar leflan tga, inɛel ddin yemma. Wala, ba, ba. Ih, wwḍeɣ-d ar dagi, nniɣ-as, ilaq ad s-ternuḍ ṭerǧman. Ad s-ternuḍ ṭerǧman, d ayen swayes heddren s teqbaylit, yerna-yas tiṭ-agi. Voilà. Hata wansi i d-yekka, c'est-à-dire-nni, wamag di la farce de Maître Pathelin, ulac ṭerǧman, il n'y a pas d'interprète. Yella umeksa umi qqaren Buzitwar. Buzitwar. Ar taggara, netta i iḥercen akk deg-sen, yenna-yas, ilaq keččini mačči Buzitwar, ilaq keččini Si Buzitwar. Si Buzitwar. Ɛemmi Ḥmed, Ɛemmi Ḥmed yexnun deg tbutikt-nni Muḥend U Yeḥya. Deg teẓẓa, ma ad neqqar afud. Donc, a Dda Ǧaɛfer, Muḥya d netta akk i yettmuntin la mise en, enfin, le scénario, mi tettɛawaneḍ akka deg yismawen, di tiktiwin, tettakfeḍ-as afus n tallelt. Scénario d netta i yettṛejjim, anda yebloki, yesteqsay à droite et à gauche. Tikkelt d Ɛemmi Ḥmed, tikkelt d Ǧaɛfer, tikkelt d Nafa, tikkelt d Saɛid, tikkelt d wihin. Muqel, Saɛid, tura, Dda Ǧaɛfer yenna-k belli taḥkayt-agi, le tribunal, tanefrut n Ɛeẓẓugen, d ayen isewhamen, mazal ur tbeddil ara liḥala fell-aneɣ, ar tura mazal ad ttcaran s taɛrabt di tmurt n Yiqbayliyen, qqaren s taɛrabt deg iɣerbazen, kullec, kullec, la wilaya, les dayra, lḥud akk s taɛrabt, la police ad hedren s taɛrabt, les gendarmeries s taɛrabt, les militaires s taɛrabt, tilivizyuwat waḥdin soixantaine s taɛrabt, les radios, wis ma nesɛa nnif nekkni qbel akk annect-agi, ahat ad d-tiniḍ ciṭaḥ akkaki ɣef wani wis ma, Muḥya nesɛa nnif. Ma ulac aɣilif, a Saɛid. Ah oui, Muḥya yettaru tikwal ɣef Leqbayel, u ilaq ad s-smeḥsisen. Tagi, tafeḍ Ǧaɛfer tagi. Yenna-yas, mi wen-d-nniɣ zgelli, win akken i s-yennan nesɛa nnif, nniɣ-awen, ahat d askiddeb, awen-d-skiddibeɣ. Yenna-yas, mais la réalité est impitoyable. Abrid-agi iɛeddan, justement, nejbed-d akka ɣef les immigrés, inṭeq-d yiwen, yenna-yas, nekkini, asmi ay temmet la carte de résidence-agi-inu, ad cergeɣ ddin Ṛebbi-s, et puis ad ruḥeɣ ɣer tmurt. Et parce que nekkni d arraw n laṣel, après tout. Yenna-yas wayeḍ, ha-t-an, ma la txedmeḍ akkenni ad txesreḍ. Yenna-yas, de toute façon, ma neqqim dagi nexṣer. Dɣa ṭṭfeɣ-t. Nniɣ-as, yerna teqqareḍ d arraw n laṣel. Nniɣ-as, asmi ay d-tenniḍ ma nruḥ nerbeḥ, ma neqqim nerbeḥ, ass-nni wwiɣ d arraw n laṣel. Ma d ayakagi, aḥay, aḥay. Tecfiḍ-as a Dda Ǧaɛfer? Tecfiḍ-as mi tt-id-yenna Muḥya? Ok. D'accord. Mačči d yiwet i d-yenna lḥaṣul, mačči d yiwet. Mačči d yiwet. Non, mais tagi, lekwaɣeḍ-agi, teḍra dinna ɣur-neɣ. Tecɛel-d tmes, tanwi-d yemken iḍegger igerru neɣ acu, tecɛel-d tmes, tleḥḥu-d. At tuddar-nni sya u sya, nuzzel akk, ma yella kra nessexsi. Tewweḍ-d ar uxxam n yiwet tmeṭṭut dinna, truḥ-n ttesriḥ. Syagi truḥ d Imuɣas, truḥ-n syagi. Atan ssneɣ wagi, les vacances, qqaren-as Imuɣas, yak? Imuɣas. Akka i s-qqaren les vacances, Imuɣas. Atan wagi ssneɣ. Alors, nniɣ-ak truḥ-n tewwi-n ttesriḥ ar tmurt, tewweḍ tmes ar uxxam-is. Nettat tqenneɛ, tettmuqul kan akka. Nnan-as tiyaḍ, ruḥ a yelli, ma yella kan ad tesmenɛeḍ deg uxxam-im, neɣ ma ulac kullec ad yerɣ. Dɣa teqqim akka ar iciwi-s, teddem-d la carte de résidence-nni, tenna-yas tarwiḥt-nni atta da. Axxam ma yebɣa ad yerɣ, yerɣ. Wagi ḥḍreɣ-as, dinna. D'accord. Mais netta Muḥend Uyeḥya, Saɛid, ad ternuḍ? Wagi deg taddart-nneɣ i ḥḍreɣ tagi. Muḥend Uyeḥya akken d-yenna, yenna-yak, bdiɣ-tt-id zik, qqareɣ-as, d wagi i ɣ-iḥeqren, d lḥukuma-agi i ɣ-iḍurren, d ayagi, d ayagi. Yenna-yas ar taggara, ufiɣ ayen i ɣ-iḍerrun nekni, d nekni. Am akka s-iqqar wagi, yenna-yas ukan ad d-tiniḍ, ma neqqim nerbeḥ, ma nuɣal nerbeḥ, ass-nni wi, d arraw n laṣel. Ma yella ad teqqareḍ kan d la faute n wiyaḍ, ur cikkeɣ ara tzemreḍ ad d-tiniḍ, ur d-tessukkseḍ ara iman-ik, ulac wa k-id-yessukksen. Ɛeqlen-aɣ yizan nuḍen. Amek? Amek a Ǧaɛfar? Ɛeqlen-aɣ yizan nuḍen. Ɛeqlen-aɣ yizan nuḍen. Ala ar umuḍin i ttruḥun yizan. Ah oui. S tidet. Winna iṣeḥḥan ttaǧǧan, tthennin. D awal. Daɣen, a Saɛid, Muḥya yečča-t weɣbel, pugad qui concrétise pas, yeɛni heddren kan, waqila imexluqen-agi heddren kan, a win yufan ad tt-id-ɣreḍ. Wagi d Ɛli, taggara-is, yewwi-tt-id d tamacahut ɣef wuccen. Yenna-yas uccen yeqceqcec si laẓ, iteddu, yetteqliliḥ, anda ara d-yaf kra ad t-yečč. Yiweḍ ddaw taddart, yesla i uqcic d amecṭuḥ yettru. Yiwet n temɣart tenṭeq ar uqcic-nni, tenna-yas: "Ad tessusmeḍ neɣ telzem-iyi tkeffart, ad k-fkeɣ i wuccen ad k-yečč." Uccen yelluẓen, yenna-yas: "Ah," yenna-yas, "atan, ma tessawaḍ tidet dagi, atan ad rǧuɣ." Yedduri, yeqqim, yettraǧu, yettraǧu, ulac, ur t-id-tefka ara temɣart-nni. Armi d ayen yeɣli-d yiḍ, yesla i temɣart-nni tezzuzun aqcic, teqqar-as: "Tura a mimi ad ixuc, ur yettaggad, aḥeqq win d win, ur d-yettas wuccen, ar t-nqedder s tqabact." Uccen yeddez timaddazin-is, yenna-yas: "Awah, imexluqen-agi heddren kan." I tagi tensa a Dda Ǧaɛfar, tessneḍ-tt? Tella, tella. Ah ouais. Atan wamek i s-neqqar, nekkini win tella d taqdimt, ass-a, tella d taqdimt. Tezmer lḥal d taqdimt. Nekkini, semḥ-iyi kan, Ǧaɛfar, nekkini d taqdimt, nekkini win umi nniɣ, ha-t-an nruḥ ad tɣer taqbaylit, ad d-yini, mkul yiwen acu ad d-yini, qqar-as, ass-agi win yeɣran ara taqbaylit, ad s-iniɣ imexluqen-agi heddren kan. Xaṭer yella ttawil, awi-d wa yeɣren, awi-d wa yarun, ma yella ulac, ṣafi-k imexluqen-agi heddren kan. Ameɛna a Dda Ǧaɛfar, Muḥya ileqqeḍ-d si teqdimin-nneɣ, akken daɣen i d-ileqqeḍ si ayen yuran leǧnas nniḍen, u yettarra-ten-id ar teqbaylit. C'est ça la force n Muḥya, cfiɣ zik les cassettes-ines, c'est l'équivalent de Facebook n tura, c'est l'équivalent de YouTube, hein. Donc, ils ont joué un grand rôle dans la sensibilisation, la conscientisation. Muḥya, il a joué un grand rôle s tkaṣiḍin-ines. Neɣ akka, a Dda Ǧaɛfar? Absolument. Ulac win ay d-yinin xaṭi. Ouais. Ulac. Ayen yexdem d lmuḥal, igerrez. Ah, Sufyan, yezmer ad k-d-awal. C'est dommage, tella kan yiwet. Ayen yura alamma d 94. Winna yeffeɣ. D taktabt, d takarnit neɣ d takasiṭ. Ayen yexdem si 94 armi d 2004, lexbar. Comment tu expliques ça, a Saɛid? Amek ad tafeḍ annect-agi? Asmi yebda yettaru s l'ordinateur. Winna ur neẓri ara acu yexdem. Ur neẓri ara. Akka i sliɣ a Saɛid, aṭas i d-yeǧǧa tira, aṭas i d-yessuqqel akka si la littérature grecque, surtout yekcem, waqila sliɣ belli yekcem tafelsafit, Platon, Socrate, aṭas i d-ira teqbaylit. Donc, nesḥassef ur d-iban ara lexbar-nsen. Nessaram win i t-yesɛan akka tura, mmeslayeɣ akked gma-s Muḥya, Muḥya Mulud, di Tizi Uzzu, yusa-d même ar Kanada, nemmeslay ɣef annect-agi. Inna-k nessaram ad d-ffɣen deg wussan. Acu akken, a Racid, nekkini, si 94 d asawen, nekkini beɛdeɣ seg wayen ixeddem Muḥya neɣ seg wayen Ulac, ulac. Acu Ǧaɛfer yezmer ad d-yini. Nekkini beɛdeɣ, nekk ur zmireɣ ad k-d-iniɣ awal. Alamma d 94, neẓra-t akk. Neddukel akk yid-s. Neẓra-t akk, yeffeɣ d tikasiḍin, neɣ yeffeɣ d tiktabin, neɣ yeffeɣ d les photocopies, tout ça. Alma d 94. Seg wasmi yebda yettaru s l'ordinateur, seg wass ur neẓri ara acu yexdem, 10 snin-agi. 94, 2004, asmi yemmut. D'accord. Tella kan yiwet a Racid. En 2004, ṣubbeɣ ɣer Toulouse nekkini. Ruḥeɣ zedɣeɣ deg Toulouse. Asmi sliɣ yuḍen, kul aggur ad d-aliɣ. Kul aggur ad d-aliɣ, ad ruḥeɣ ad ẓreɣ deg sbiṭar. Yiwwas, nemsalam akka, a Muḥend, ça va, inak, wa teffeɣ-iyi afus. Teffeɣ-iyi afus. Ur ẓriɣ ara acu i s-yeffɣen afus. Teffeɣ-iyi afus, teffeɣ-iyi afus, teffeɣ-iyi afus. Waḥed, nekk uɣaleɣ ar Toulouse, dɣa iruḥ dans le coma, deg wass-nni ur d-inṭiq ara. Hata tura. Awalen-is ineggura i yi-d-yenna, yenna-d: "A Ǧaɛfer, a Ǧaɛfer, teffeɣ-iyi afus." Bon, nekkini ssarameɣ wigad i yessnen ugar ɣef annect-agi, ad d-banen, ad segnen iman-nsen, ay d-arun d acu akka yeḍran akka, i wacu yettwafren, i wacu ar tura ur d-banen ara yakk ayen yura, yerna ẓriɣ belli Muḥya d win qui a mûri la réflexion les dernières 10 ans de sa vie, yuɣal yerra-tt ar tira, iwala belli avec l'outil informatique, c'est un moyen très, très puissant pour travailler davantage. Aṭas i yexdem. Nessaram, wid i d-yettwalin TQ5, ma yella wani tessnem ɣef annect-agi, s lferḥ ameqqran, ad wen-d-xedmeɣ tadiwennit. Akka kan i sɛiɣ ad t-id-iniɣ. Ad sen-iniɣ tanemmirt, am Ǧaɛfer, am Dda Ǧaɛfer, am Saɛid, ɣef tnagit-agi d-tefkam i Muḥya, tajmilt i s-nerra nekkni s TQ5, akka nruḥ s ttfaṣil, neḥka-d ahat adruy si tudert-is, u daɣen neẓra d akken d anwa-t Dda Ǧaɛfer Cibani, mmi-s n Meqleɛ, i d-ifkan aṭas n yergazen deg umezruy, neẓra belli Meqleɛ, Zmaɛ Sariǧ, wani s-d-izzin aṭas i d-tefka, ama si Bennay Waɛli, Dda Yusef Medkur Amaziɣ, Ɛli André Messili, mačči d yiwen, Yunus Ɛedli, aṭas i d-tefka temnaḍt-agi n tmurt n Yiqbayliyen, wakken ad s-iniɣ daɣen i Saɛid Zidat, tanemmirt-ik, u ad d-tefkem ahat awal n taggara-nwen, ad bduɣ ahat si Saɛid Zidat, ad nruḥ ar taggara ar Dda Ǧaɛfer. Ameslay-ik aneggaru a Saɛid. Acu ad d-iniɣ, ameslay aneggaru, nekkini, aṭas i d-lemdeɣ ɣer Muḥend U Yeḥya. Aṭas i d-lemdeɣ ɣer wid iteddun akked Muḥend U Yeḥya, Dda Ǧaɛfer d yiwen deg-sen, aṭas i d-lemdeɣ ɣer ɣur-sen. Kan s-nesɣad i Muḥend U Yeḥya d wayen d-yettaru, ahat ad nerr tiquddimin ar zdat. Tanemmirt-ik a Saɛid. Dda Ǧaɛfer, imeslayen-ik ineggura, neɣ ma yella wayen twalaḍ ur k-id-steqsaɣ ara fell-as, ini-d ayen i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ. Uqbel ad nemfaraq, uqbel ad nemfaraq, ad d-iniɣ, Muḥend U Yeḥya aṭas i d-yewwi sya u sya. Aṭas i d-yewwi ula deg teglizit yewwi-d, taglizit, talmanit, tapulunit, yewwi-d akk taṭelyant. Aṭas i d-yewwi. Yuɣal yenna-d ad neɛnu imɣaren-nni. Imɣaren-nni, Socrate, Platon, akka. Ad neɛnu imɣaren-nni. Imɣaren-nni, taktabt i yufa deg ubrid. Taktabt tettmeslay-d ɣef, isem-is winna, le Gorgias de Platon. Yufa-tt deg ubrid. Le Gorgias de Platon. Nemlal-d, yenna-d ilaq-aɣ ad neɛnu imɣaren-agi, ad ten-nṭerǧem, ad ten-id-nerr ar ɣur-neɣ. Akka i d-iwehha, yenna-k ad ten-id-nerr ar ɣur-neɣ. Nebda nettemlili di 12 rue Jules Guesde, yessen axxam-inu, yessen-it Saɛid. Nebda nettɣima dinna, rebɛa neɣ xemsa. Rebɛa neɣ xemsa yid-neɣ, yuɣal ttasen-d, ttasen-d, yuɣal axxam-nni-inu ur d-yekfi ara. Neqqim s ibeddi, ikersiwen ur d-kfin ara. Aṭas i yettɣiman s ibeddi. Syin d asawen, nruḥ ar yiwet lqahwa di 5e arrondissement. Qqaren-as le Saxophone i s-qqaren i lqahwa-nni. Nettemlili dinna alamma 20, 25 n yemdanen, deg-sen nettqeṣṣir, deg-sen win yesɛan kra ad t-id-yini. Ata tura, asmi yeṭṭaki imɣaren-nni i d-yenna. S tidet, a Dda Ǧaɛfer, Muḥya yečča-t uɣbel, Leqbayliyen, asen-iqqar, ilaq ad teɣrem acu i d-nnan imezwura, imɣaren, les sages, Aristote, Socrate, Platon, yeẓra belli yesɛedda aṭas n wakud, ɣef wanect-agi, nekni TQ5, neqqar-asen, à travers les émissions nxeddem akked, ladɣa akked Karim Bamar, on invite Leqbayel ad ruḥen ad ɣren les pensées grecques, la pensée, acu yuran yakk iɣerfan nniḍen, akken i s-yenna lemtel, on réinvente pas la roue, ad nruḥ kan ad nexdem acu i xedmen imezwura, ad t-id-nesmuḥyet ɣer teqbaylit, u akken ad naf abrid-nneɣ, akken ad tbeddel fell-aneɣ teswiɛt. I tikkelt nniḍen, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, newwi-d ahat azgen, saɛa d uzgen, d aṭas, yeswa-tt wurar. U Dda Ǧaɛfer, ddeqs-nneɣ a Racid. Amek? Nekk ddeqs-nneɣ, saɛa d nnefs. Am lmatch n football i d-newwi, am lmatch n football. Waxxa ad tkesbeḍ. Saɛa d uzgen ddeqs-nneɣ. Ad tkesbeḍ kan sin yeḥricen, deux mi-temps. Melmi ad yeffeɣ udlis-nni, a Dda Ǧaɛfer, melmi ad yeffeɣ Cfiɣ, cfiɣ? Tanemmirt, tanemmirt a Saɛid mi d-tesmektaḍ, dɣa, melmi ad yeffeɣ udlis-agi, nekk, aneggaru ara d-yeffeɣ, nekk, Cfiɣ, akka isem-is, Cfiɣ. Winna, Cfu a mmi, yeffeɣ-d deg tmurt. Cfu a mmi. Timucuha. Ttɣimaɣ d yemɣaren mi ara nnejmaɛen a Saɛid. Ttɣimaɣ d yemɣaren, ad heddren ta, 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 umbeɛd alamma ḥulfaɣ i yiwen yessers-d afus-is ɣef tayet-iw akka, ad d-yini, cfu a mmi. S tidet. Cfu a mmi. Tura imi ttmeslayeɣ yid-wen, icebba-yi Rebbi, ḥulfaɣ i ufus dagi. Imɣaren-nni mmuten 40, 50 sna ayagi, meɛna mazal ḥulfaɣ-as ar tura. Alors, taktabt tamezwarut, Cfu a mmi, akken i yi-d-nnan imɣaren-nni. Tis snat-agi i d-ttheggiɣ akka, ad as-iniɣ, cfiɣ, cfiɣ. Waw. Le titre-ines akkagi, isem-is, Cfiɣ, cfiɣ. Voilà. Melmi ad teffeɣ, a Dda Ǧaɛfer, melmi ad teffeɣ? Aql-i ttmeslayeɣ nekk d mmi-s n weltma, netta i iceɣlen yis dihin deg tmurt. Ur ẓriɣ ara melmi, les éditions du terroir i s-qqaren. Di tmurt. Très bien. Di tmurt. Les éditions du terroir. Atan ihi. Tagi cfu a mmi, din i d-teffeɣ. Atan ihi teslam-d, Dda Ǧaɛfeṛ Cibani d win yuran tura akka sin yedlisen, amezwaru yeffeɣ-d di tmurt, Cfu a mmi, ilqeḍ-d akk acu i s-d-qqaren akkaki, j'imagine, imɣaren n zik. Wis sin nehder-d fell-as ddeqs-nneɣ i d-yeffɣen 94 tizligin, Self, SEELF, Fellaḥi. Ma la d tis kraḍ akka d-yeffɣen deg wussan akkin neɣ melmi, ad d-teffeɣ di teẓrigin Les Terroirs di tmurt n Yiqbayliyen. Sya ar din ma d-yeffeɣ, ahat ad nuɣal ama d ɣur-s, ad s-iniɣ i tikkelt nniḍen i Dda Ǧaɛfeṛ akked Saɛid, tanemmirt-nwen. Ma d kenwi, d kennemti i d-iqqimen yid-neɣ, sya nemlil d udmawen nniḍen, d isental nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit. Ǧǧiɣ-awen talwit akken ma tellam. Tanemmirt a Ǧaɛfeṛ, tanemmirt imi ɣ-tefkiḍ awal ass-agi. À bientôt a Saɛid. À bientôt a Ǧaɛfeṛ, ṣaḥit. À bientôt a Racid, ǧǧiɣ-awen talwit.